Assalamualaikum, Anto, Anto, oh Anto. Makin tuh gue rasai, wasi si janji lo sapa oke, betul. Walupai partner, anjing, apa mau gini terluka? Oke bos. Kamu tahu ya, tapi nonton kita toh. Oh ya? Iya dong. Anto Cingkono itulah namaku, asistennya Tuan Saidiu. Jamakku metika tokeng, rekokan lataro, mauli pada puarangnya rajana. Ligani sengito toe, gara-gara dan Sogi lompong silalona. Oh kawan, daripada berlaut nak beli-beli kampung atau wih, biar kalau dah toke, mudah-mudahan kesini dicengki toke. Yang penting jangan mau toke jadi dia untuk. Anto, mata aga nih rolana wah. Mata tuh kena tuh apa? Mudah-mudahan pasadian juga kerumuh. Ai, di kapan alai? Runtuna, toke lima lopona, piona nyawaku, jadi sogi lopo. Kamu tikanya toh? Baik, toke lopo say, dari lopo na ini. Alhamdulillah, jadi toh itu sogi lopo. Mercedes. Oke itu. Sekarang kau kemana bicara? Engkau sah ikutin. Oke kadang. Belum tahu dia. Sahibat kesini bagi kamu, ajakmu tuli membaca toke. Mari uang senang toke, saya liwatkan jatuh, jaga kalau lubang mali-mali. Salah ciri itu batu. Semalam kau tukar sedes? Iya pasal kau tu terlalu memelo tadoki. Kalau tu mata mulala wasa gitu ke? Kanja ke timur kau tu? Ke timur tadi? Iya makan timur pun nak kenal mereka. Cantik tak? Mercedes gitu loh. Wah, mak gua betul ya si cantik. Mama gue dah. Jolon tuh, akan nyari tangan. Mana dia rajana? Dan itu toke jadi-jadian. Toke gatu Mercedes ga? Mercedes.